Tam su içerken denk geldi. Bir yabani hayvan da burada su içiyor. 2 tane yabani hayvanın su içişini alıyorum şu an. Ama o çok tehlikeli ya orası. Siz nasıl su içtiniz? Abi şu böyle... O ne? İç bakayım. Ben de içeyim. Abi umarım kötü bir şey olmaz orada. Süper. Kardeş. Çantası uçuluyor ya. Kardeş. Kamerayı sokacaksın. Kamera gözlüğün gidiyor, gözlüğün. Ah. Tamam. Ben direkt bizim seyircilerimizle suya sokacağım. Orada giriyorum, burada giriyorum, orada giriyorum suya. Her yerde suya gidiyorum yani. Buranın müptelası olmuş. Ben böyle girebilirim. Yedek kıyafetim de var. Valla benim de var. Gözüme krem kaçtı ya. Su soğuk değil. Manyak bir şeyleri manipüle etmeye çalışıyor. Bilmiyorum, yüzecekler herhalde. Konuşuyorlar ama. Çok güzel Veli ya vallahi. Yazın gelip girilir buraya. Daha var. Tutmasam düşüyordum. Ya da tutsam mı düşüyordum? Tıp ikimiz de düşürüyordun falan. Düşerken beni bırakmaman yok mu? Ölümüne kardeşim. Buradan daha da güzel gözüküyormuş. Şuraya. Tam girmelik cidden burası ya. Boy boyu geçiyordu ben çünkü bayağı derin duruyordu. Aman. Nereye gidiyorsun? Manyak. Burası çok fena. Bu da başladı taş atmaya. Kızım sen buradan nasıl indin? Burası... Ne yapacaksın?
Sağ ayak. Tamam. Ya biz manyak mıyız lan? Biraz. Ay ters soktum. Tamamdır. Göründüğü kadar zor değil. Sandalyeden de olur. Ayağı buraya attıktan sonrası geliyor. Ya düz inip sağa atıp sonra dönmüştüm ama yok, şu an basmıyor. Diğer ayak belki basabilir. Tamam. Tamam. Ben ineyim buradan. Aleyna. Delileniyor bizim kız. Kanguru gibi atladı lan buradan orayı. Oy. Aldım. Where should I go? Buradan mı? Buradan. Hay Allah. Gidecektim ha. Ay. Ay. Şey ya. Çanta atletini yukarı çıkarıyor ya. Sıkıntı. Çantaları değişebiliriz aslında. Ara ara. Kanka. Şunları tak da. Şöyle bir şey var şimdi. Şuraya yukarı çıkacağız. Oradan yukarısını nasıl çıkacağız bilmiyorum. Buraya yukarı mı? Evet, oradan yukarısını çıkmamış. Çok güzel. Buluruz. Önden Veli'yi yollayalım. Evet. Veli ismimizi bulur. Keçi adam. Yukarı. Şurayı da çıkıp öyle mi kapatsam kaydı? Çok geride kaldılar ya. Şimdi çıksam